أبناء المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم المسيحي والمجتمع. الحقيقة أنا تعودت دايما أقول لكم أنه برنامج المسيحي والمجتمع بيتكلم عموما عن المشاكل أو الهموم أو الأشياء الإيجابية أو الأشياء السلبية اللي موجودة في مجتمعنا، وإزاي أن المجتمع المسيحي بيتعامل معها، أن الجالية المسيحية بتتعامل معها، أو المصريين عموما بيتعاملوا مع هذه المشاكل في حياتهم اليومية. وأحد الأمور الهامة اللي بتواجهنا دايما هي إزاي نتعامل مع أولادنا. ودايما نسمع من الأهالي إنه أولادي تعبني، ما بيسمعوش الكلام، بيعملوا كذا وكذا وكذا. ونسمع من الناحية التانية من الأولاد إزاي إن الأهل ساعات مش قادرين يفهموهم، إنهم ساعات بيعاملوهم بطريقة قاسية، ساعات ما بيسمعوا لهمش. كل هذه المشاكل اللي بنشوفها موجودة، اللي بتسبب أحيانا ضغط جامد على الأسرة وعلى حياتها، بل بالعكس أحيانا بتسبب مشاكل أكتر كتير مثلا من المشاكل المادية اللي ممكن تسببها للأسرة. لذلك أردنا النهاردة أن احنا يكون موضوع حديثنا عن اللي بيسمى باللغة الإنجليزية Generation Gap، أو اللي هو الفرق بين الأجيال. في فرق كبير في المسافة ما بين الأجيال الكبيرة القديمة من الأهالي، خاصة اللي جه منهم أمريكا هنا في سن كبير شوية، وكان عنده أولاد دخلوا المدرسة، اللي دخل الهاي سكول أو دخل الجونيور هاي يعني في الإعدادي أو الثانوي، وابتدوا يتأقلموا الأولاد على المدرسة ويعيشوا فيها، بينما الأهالي لسه متأثرين بالفكر اللي جم بيه من مصر، ومن هنا يبدأ الخلاف والاختلاف. أردنا أن احنا نتكلم بصراحة النهاردة عن كل الأمور من وجهة نظر الآباء، من وجهة نظر الأبناء، وأيضا هيكون لنا رأي من خبير في هذا الأمر، خبيرة هتحلل لنا كل هذه التحليلات والتفاصيل، وتقول لنا من وجهة نظرها إيه أفضل طريقة إن احنا نحاول نقرب الجاب دي، المسافة دي نقربها من بعضها، بحيث إنه يبقى فيه إمكانية إن الأسرة تعيش في سلام. موضوع هام وشيق، ونتمنى إن شاء الله الحلقة دي تعجبكم كلكم، وهنكون أيضا مستعدين إن أنتوا تشاركونا لو تحبوا. هنحط النمرة اللي يحب يسأل أي أسئلة للضيوف الأعزاء، احنا we're welcome with that. أنا الحقيقة حسيت إنه عشان يكون معنا حد اكسبرت لازم ده يكون شخص عاش من الجالية المصرية، أهله مصريين، وهو عايش واتولد هنا وعاش في المجتمع الأمريكي وتأقلم عليه، وفي نفس الوقت درس هذا الأمر وأصبح ده تخصصه. عشان كده أنا الحقيقة سعيد إن يكون معايا النهاردة الدكتورة أنجيلا جيرس. دكتورة أنجي، أولا أهلا بيكي معنا النهاردة. شكرا. شكرا بيكي. وأنجي الحقيقة اتولدت في أمريكا، لكن باباها ومامتها مصريين. أنا والدها طبعا عرفته من الاسم، لكن هي درست السيكولوجي وأخذت دكتوراه في السيكولوجي من جامعة اسمها ألاين في سان فرانسيسكو. وبعد ما أخذت درجة الدكتوراه بتاعتها ابتدت تشتغل في عيادات مختلفة وتاخد خبرة جيدة. وفي الوقت الحالي she's a licensed clinical psychologist in California, and she owns a private practice in Los Angeles and provides therapy for individuals and couples struggling with anxiety, depression, transitional issues, trauma, and relational difficulties في الريليشن. يعني هي بتعمل كونسلنج للناس اللي هم يا اما في مشاكل في الاسره، يا اما ناس عندهم ديبريشن، عندهم ديبريشن او عندهم مشاكل في العلاقات الزوجيه، او عندهم مشاكل نتيجه تروما الاولاد مثلا وهم صغيرين او امور زي كده. وبتشتغل كمان مع التين ايجرز، واشتغلت مع التين ايجرز والسن ده. عشان كده انا بشعر انها هي الحقيقه كواليفايد انها تتكلم على الموضوع ده. في نفس الوقت
أنجي عاشت حياتها كلها في كنيسة هنا سانت أثناسيوس، وحاليا بتخدم في الكنيسة وبتخدم الشباب برضو في السن ده، فعشان كده هي تقدر تكلمنا على كل النواحي دي. مرة تانية أنجي أهلا بيكي مرة تانية. شكرا على المجيء. شكرا بكم. أيضا أنا سعيد جدا أن يكون معايا النهاردة ممثلة للشباب، و جاسمين يوسف. جاسمين أهلا بيكي. Hi, thank you. احنا قلنا هنتكلم عربي. أهلا Okay. بيكي. أهلا. وجاسمين سنها 17 سنة، وهي اتولدت هنا في أمريكا طبعا، لكن برضو مرة أخرى والديها وجراند بيرنتس جم من مصر وعاشوا هنا، فهي عدت في نفس المشاكل اللي بيعدي فيها أي شاب في السن ده في المجتمع الأمريكي، وإزاي إنها واجهت صعوبات أو واجهت تشالنجز، تحديات إنها تتعامل مع المجتمع في نفس الوقت تتأقلم مع الفكر اللي بيقدمه الأهل أو الطريقة اللي بيتعاملوا بيها. well welcome مرة تانية وأهلا بيك معنا. شكرا. أنا هبتدئ بدكتورة أنجي. خلينا نشيل الألقاب إذا سمحتي، وأقول لك أنجي وتقدري تقولي محفوظة على طول. أنجي، إحنا بنتكلم على حاجة اسمها جنريشن جاب. يعني إيه جنريشن جاب؟ تقدري تشرحي لنا إيه جنريشن جاب؟ ويا ريت كمان تفهمينا التعبيرات اللي بنسمعها هنا في أمريكا أحيانا عن تقسيم الناس، يقول لك ده ميلينيالز، ده بيبي بومرز، يعني عاوزين نفهم الأمر ده إزاي. Yeah. So it's okay ممكن أنا بتكلم إنجليزي عشان عربي بتاعي مش حلوة؟ ممكن وأنا أحاول إن أنا ترانسليت اللي أنت بتقوليه. Thank you. Thank you, Mahfouz. So a generation gap is the understanding, it's the difference in values and attitudes between one generation and another. الاختلاف في الفكر وطريقة التفكير ما بين مجموعة ومجموعة تانية. صح. So it's especially between younger people and older generations. And so we classify generations by different age groups and like born at different periods of time. احنا بنقسمهم حسب عمرهم والوقت اللي اتولدوا فيه. Yeah, and so there's different generation classifications, and we have ones going past the baby boomer generation, which if they want to pull up the graphic, we can refer to that. اوكي، لو كان ممكن تجيبوا لنا الصورة عشان هي هتشرح ايه اللي تقصده بالجنريشن المختلفة. فاحنا عندنا الصورة دي فيها انواع الجنريشن اللي موجودة. اوكي، الصورة موجودة. So you can see that the baby boomers, they were first born in 1946 and they go to 64. And then each generation has like about a 10 to 15 year period of time where people are born in that time and then they're classified in that generation. الأول مجموعة عاوز أتكلم عليها هي برضو خلينا الصورة من فضلك. المجموعة اللي هم مكتوب على اسمهم البيبي بومرز، اللي اتولدوا ما بين 1946 ل 1964، يعني اللي سنهم دلوقتي في ما بين 65 ل 70 سنة. وأنا عاوز أشرح بسرعة ليه سموهم البيبي بومرز. دي حاجة معلومة يمكن معظمكم تعرفوها، لكن اتس انترستنج الناس تعرف إنه لأنه أمريكا دخلت الحرب العالمية الثانية، حصلت من سنة 1941 ل 1945. في الفترة دي كل الرجالة اللي كانوا موجودين بقوا راحوا دخلوا الجيش، فما بقاش موجودين، والستات اللي كانوا موجودين هنا الأمريكانيين راحوا المصانع يشتغلوا مكان الرجالة، فما بقاش في إنجاب للأطفال، حصل دروب جامد في عدد الأطفال. وبعدين ما خلصت الحرب في سنة 45 رجع الرجالة اللي كانوا بيحاربوا تاني وابتدى عملية الإنجاب، وحصل طفرة جامدة، بوم يسموها بوم in the number of children born at that time. اتولدوا في الفترة دي، وده الجروب ده بقى هو اللي دلوقتي بقى البيبي بومرز اللي هم سنهم ما بين 65 ل 70 دلوقتي. دول المجموعة اللي احنا بنتكلم عليهم as a baby boomer. يبقى ده الجيل القديم أنجي، right? Okay, and what's the next one? So the baby boomers are typically parents to, there's one generation after them, and then it's the second generation that comes after that is the parents of that generation. So, for example, the baby boomers are parents to millennials, and Generation X typically are
parents to Generation Z, which is the most current generation that we have. اوكي. فقالت بعد كده انه في اتنين جنريشن تاني، الجنريشن اسمها الجنريشن اكس اللي هم اتولدوا من 76 من 65 ل 76 مظبوط، وبعدين الميلينيالز، ده التعبير ده برضو اللي بتسمعوه كتير، اللي اتولدوا من سنة 95 ل 77. وبعدين في بقى الجنريشن اللي اصغر خالص اللي هم الاولاد الصغيرين في السن اللي اتولدوا من قبل سنه 1969 لغايه دلوقتي اللي سنهم 16 17 سنه، اللي ربما جيسيكا انت بتعتبري نفسك انهي كلاسيفيكيشن؟ انا افتكر انا جنريشن زي. جنريشن زي. Yeah. اوكي. اللي هو الاصغر سن بالنسبه للشباب. وبتقول انجي انه عاده البيبي بومرز بيبقوا هم الاب والام بتوع الميلينيالز، اولادهم دلوقتي هم الميلينيالز اللي موجودين، وده اللي احنا بنتكلم على الاختلاف بينهم. اوكي. So the generation gap is essentially referring that the differences between these generations reflect the differences in experience and opinions and outlooks from, for example, the baby boomer generation who grew up in a time, as you were referencing, post-war and a lot of prosperity, but very different values, to now, like, for example, when they raised the millennial generation, having had a lot of different opportunities. And a big time period, a reason for that is because of the technological boom, has a lot to do with that. فالاختلاف الموجود بين الأجيال دي البيبي بومرز وبين الميلينيالز هو في طريقة التفكير في التعامل مع الأمور، لكن عامل مهم في الموضوع ده هو التكنولوجي. لما تتكلمي على التكنولوجي، هل ممكن نقول انه السوشيال ميديا والامور دي جزء منها؟ That's definitely part of it. Yeah, I think that became a little bit later in the millennial generation. Like, the internet, I'm not exactly sure when it exactly was invented, but it came out, around 2004, 2005, I believe. And that period of time moving forward, the expansion of the internet became a really big part of it, and then social media came after that. But it was the general technology boom of the time. Like, a lot of new inventions were occurring, and then it created more communication, more novel ideas. We had a lot more resources connected to the world around us that maybe our baby boomer or our parents' generation did not have access to at the time. فهي بتقول انه التكنولوجي عموما، السوشيال ميديا جزء منها، لكن التكنولوجي عموما خلى الجنريشن الجديده عندهم مقدره انهم يشوفوا حاجات كتيره بالنسبه للمجتمع، والامور ده مش موجود عند الاهالي الكبار في السن، وده اللي عاده عمل الفرق. And I have to agree with you. انا موافق مع اللي بتقوليه، لانه احيانا كتير مثلا لما انا جبت التليفون الجديد بتاعي I had a problem. يعني انا حصل مشكله ان انا داونلود كتير من الحاجات الموجوده، ده اللي احتجت فيه لبنتي اللي هي الميلينيالز انها تعلمني حاجات كتير. ده نوع من التعبير عن الجاب اللي موجوده دي. يعني انا اعتقد جاسمين ان نفس الحكايه دي حصل بينك وبين جرامبا مثلا، مش كده؟ طول الوقت بيقول لك وريني اعمل دي ازاي، وريني اعمل الحاجات دي كلها. اي حاجه تيتا وجدو عايزينها في التليفون ولا الايباد، تيتا بتستعمل الايباد كل شويه، جازي تعالي اعملي ده، جازي تعملي ده. That's the time you feel you have the upper hand، مش كده؟ ده الوقت اللي انتوا تشعروا انه تقدروا طيب انا عاوز بقى نتكلم على الحاجة اللي احنا اساسا عاوزين نتكلم عليها. احنا متفقين انه في جنريشن جاب، والجاب دي ممكن تكون بسبب السن زي الحاجات اللي اتكلمنا عليها، لكن كمان بسبب الكالتشر، مش كده؟ يعني احنا بنقول مثلا البيبي بومرز اللي موجودين هنا في امريكا، او السن ده من الناس اللي سنهم ما بين 60 ل 70 او 55 50 يمكن ل 70، اللي اتولدوا في مصر وعاشوا في مصر، اتربوا على تقاليد ومفاهيم جت معانا هنا وما قدرناش، كتير مننا ما قدرش يتخلص منها. الأولاد اللي بيتولدوا هنا ويعيشوا هنا بيبتدوا يشوفوا المجتمع اللي حواليهم بيقول لهم صورة مختلفة تمام، فيبقى في نوع من التشالنجز والبريشر على الأولاد بتوعنا. وده النقطة اللي أنا عاوز أركز عليها، ايه التشالنجز اللي الاولاد بيقابلوها في حياتهم؟
أنا عاوز أبتدي خليني أسأل جاس اللي احنا بنسميه البير بريشر أو الضغط من أصحابك أو أصدقائك. أنت بتروحي الهاي سكول دلوقتي، فالأولاد لابسين بطريقة معينة، البنات لابسين بطريقة معينة، بيحطوا تاتوز، بيعملوا حاجات زي كده. ربما احنا في المجتمع المصري ما بنقبلش الكلام ده. فايه شعورك على النقطة دي، أهميتها وازاي بتأثر عليكم عموما؟ So في الopinion بتاعي أنا بفتكر يعني peer pressure دي مش حاجة زي كبيرة. يعني لو أنتي قلتي يعني تخلي بتاعتك تبقى واللا تبقى لا. يعني لو في حد بيقولك تعالي اشربي معايا، تعالي البسي دي، وانتي عارفة أمك وأبوكي بيقولوا لا، لو انتي قلتي لا في مخك مفيش حاجة هتحصل. يعني مش هيبقى they're not gonna stop being friends with you if you say no. And if they stop being friends with you, then like they were never really your friend. You know what I mean? So yeah. نقطة حلوة خالص. طبعا النقطة اللي انت قلتيها انه النعم بتاعك تكون نعم ولا تقول لا، دي على فكرة آية في الإنجيل، مظبوط. الإنجيل بيقول ليكن كلامكم نعم نعم ولا لا. ده مبدأ إنجيلي حلو خالص. فأنت بتقولي انه أنا أقول إن أنا في وجهة نظري لا، بابا وماما مش عايزين كده وأنا موافقة معاهم، فأنا مش هعمل كده. وما يهمكيش اللي هتخسريه عشان خاطر ما وافقكيش، ده ما يبقاش صديقك حقيقي فعلا، لانه ما قدرش فعلا يفهمك او يتفهم هذه النقطه. طيب انت شعره انه ده اللي في الواقع بيحصل، ولا في كتير من الشباب في السن ده بيبقى متضايق من الموضوع ده وعاوز يعمل زي المجتمع عشان ما يقولوش عليه انه ده غريب عننا يعني؟ أنا أفتكر لو حد عاوز يعمل حاجة هيعملها. يعني لو هم عاوزين من جوه عاوزين يعملوها هيعملوها كده كده. اللي هم عاوزين يعملوها هيعملوها no matter what. طيب خليني أجي لك يا أنجي. Do you feel مثلا إنه لو الموضة إنه كل البنات مثلا لابسين لبس قصير، هل غلط مننا كأهالي أو من الكنيسة نقول للأولاد لا ما تلبسوش لبس قصير؟ I think it's a hard thing to figure out, and it's something that you make that decision as a parent with your child directly, right? It's the understanding that on the cultural piece of it, we grew up in the church understanding that we should be conservative in our appearance and in our dress. But then American culture and Western culture, a lot of clothing is different than that. It's a little bit shorter, it's a little bit less clothing, more and more as generations have gone on. And some girls, in an effort, or even, boys too as well, and the way they dress, in an effort to want to fit in, because I do agree with everything Jasmine said, and I also think that it's not like it's not on their mind, right? Like they don't want to be perceived negatively or made fun of, and that can be a real thing based on what you wear. And so it's hard for a teenager to be put in that position where Mama and Baba in the church is saying, don't wear certain things, but everyone else around them is wearing that, and then if they don't wear that, then they stand out. And standing out as a teenager can sometimes be a bad thing. It makes them feel isolated, and we need to feel like we fit in at that age group. So أنجي بتقول إنه متفقة مع اللي قالته جاسمين، إنه إحنا ممكن نعمل اللي احنا يعني اي واحد، يعني لو المجتمع، انا سالتهم لو المجتمع مثلا بيقول انه تلبسوا قصير، الموضه دلوقتي ان البنات مثلا يلبسوا قصير، او ان الاولاد يعملوا شعرهم بطريقه معينه، او يحطوا تاتوز مثلا. لكن لا الكالتشر بتاعتنا ولا الفهم الكنسي اللي بيقدم في الكنيسه احيانا بيقبل هذا الامر. فانجي بتقول انه الاولاد لما بيعملوا كده بيبقوا مش فيتنج ان، يعني مش مندمجين مع المجتمع اللي بره اللي هم عايشين معه. هم بيجوا الكنيسه يوم يومين، لكن معظم الوقت في المجتمع. بتقول ان دي حاجه مش كويسه للشباب ان هم يشعروا انهم مش جزء من المجتمع او مش مندمجين معهم. لو ده حصل جاسن والاولاد شعروا انهم انا مثلا عندي 4 5 اصحابي كلهم عاملين تاتوز، وانا عاوزه مبسوطه ان ابقى معاهم، لكن انا ما اقدرش اعمل تاتوز. بشعر ان ده بيسبب نوع من البريشر على الشباب. Yeah, of course, have I feel certain amount of pressure about that, and there's different ways to deal with it. They can accommodate, they can get like a temporary tattoo or something. I know that, but
I think it also depends on the intention behind your actions. Like if you have an intention of wearing, let's say, a short shirt, يعني فلة قصيرة ولا حاجة عشان عايزة تلبسيها, it depends on the intention. If you're doing it because you think you look good and you want to look good and not for the wrong reasons, I don't see a problem with it. Okay. So, yeah. Let me translate that and I allow you to speak more because that's a good point. هي بتقول إنه فعلا لو الأولاد لقوا نفسهم مختلفين عن الباقيين ده بيحطهم في وضع مش كويس ومش ظريف ولذلك بيحاولوا إنهم يندمجوا. فهي بتقول ممكن نلاقي حل مؤقت زي مثلا اللي عاوز يعمل تاتو مؤقت ويشيله بعد كده. لكن قالت نقطة مهمة، قالت ليه الشاب لازم يفكر ليه هو بيعمل كده؟ ايه الغرض من كده؟ يعني البنت مثلا لو تلبس لبس قصير ليه؟ عشان عاوزة تلوك نايس وتفت مع الجروب، اتس اوكي. لكن لو بتلبسه الغرض تاني خاطئ، هي دي النقطة اللي بتتكلم عليها، انه لازم نفهم الفهم، نحلل الشخصية كلها، مش بس نركز على هي لابسة ايه او عاملة ايه. I like the trail of thought you're going, so if you want to continue on that, tell us more about how do we handle a situation like that. And see, now I'm speaking in English. احنا قلنا هنتكلم عربي. ازاي نتعامل مع situation like that where لما الشاب او الشابة يلاقي نفسه مضطر او مطلوب منه من الاباء او من الكيس انه ما يعملش الحاجة اللي هو شايف انها طبيعية في المدرسة مثلا. يعني to deal with it with the parents? To deal with it, yeah. How do you approach the parents? ازاي تكلموا مع البيرنتس؟ ازاي تكلمي حتى مع اصحابك نفسهم عشان تشرحي لهم ليه انا ممكن ابقى صديقتكم بس مش لازم ابقى شكلكم بالظبط. Okay, so يعني مع أصحابكم لو if it's with friends, يعني if they're your true friend, they would understand. Like they're not gonna stop being your friend عشان مش عايزة تلبسي ده ولا مش عايزة تعملي ده. ولو زي ما أنا قلت قبل كده، لو هم مش عايزين يبقوا أصحابك بعد ما أنتي تقولي أنا مش عايزة أعمل كده، يبقى you don't need them in your life. As far as parents, you need to meet the parents in the middle. Like you need to sit down, talk with them, and have a mutual understanding to accommodate each other's preference. So let's say like, I know for me, my mom, she was born and raised in Egypt. But she came here when she got married, and I was born and raised here. And that caused that, like growing up, there was a big cultural difference, and I had to deal with that. She had to accommodate to me sometimes, and I had to accommodate to her. So when I was growing up, she was kind of really strict, but as I was getting older, she would understand me and I would understand her. It's all about like having the trust in between your parents and sitting down and opening up with them and meeting in the middle. So let's say Meeting in the middle. Yeah. Well, let me translate that and then Okay. we're going to give examples. That's a good thing. فهي بتقول ان هي اتولدت هنا لكن مامتها اتولدت في مصر، فكان دايما في اختلاف بين الفكر الكالتشر دي والكالتشر دي، وطبعا في امثله كتيره للامور دي ازاي الكالتشر. فهي بتقول انه الحل كان دايما ان احنا نتقابل في النص، وان احنا نلاقي طريقه ان احنا نقدر نقبل حل يكون في النص. طب give me examples الحاجات دي، وريني امثله ازاي يتقابلوا في النص، لانه انا بتخيل كمان انه في بعض الامثله مش ممكن يتقابلوا في النص. فانا عاوز نتكلم عن النقطه دي، اديني امثله لحاجه حصلت مثلا وفي الاخر انتهيتوا ان انتوا تجدوا a compromise او حد تنازل من هنا او هنا. So for example, I'm gonna go back to the example you used مع فللات، لو حاجات قصيرة كده. يعني لما أنا عاوزة أخرج مع أصحابي وعاوزة ألبس فللة معينة، ماما بتقول لأ عشان هي قصيرة قوي. يعني أجيبها قصيرة شوية صغيرة بس مش كتير، يعني مش هروح ألبس حاجة like really short. Like so that's meeting in the middle. ألبس حاجة ماما مبسوطة بيها وأنا مبسوطة بيها. ولو عاوزة أقعد برا لغاية let's say عاوزة أقعد لغاية الساعة 12 بالليل، ماما of course هتقول لأ عشان ده late. أو لا إحنا هنروح لحتة معينة وبعدين هي تقول لي خلاص لو أنت عاوزة تقعدي، هي ماما عاوزاني أبو في البيت let's say 10 ولا 9 وأنا عاوزة أقعد لغاية الساعة 12. نروح إحنا في النص ونقول 11 واجي في البيت. طيب very nice. يعني أنا أعتقد إنه فهمتوا الكلام. بتقول إنه زي مثلا لو هي عاوزة تلبس مثلا هي بتقول فانيلا اسمها ايه، اسمها يعني اللي بتلبسها جيب الجيب اللي لابسها قصيرة خالص، ماما قالت لا أنا مش عجباني، طب تطولها شوية كده عشان لغاية ما ماما توافق. هي مثلا عاوزة ترجع البيت الساعة 12 لكن ماما قالت لا الساعة 9 لازم ترجعي،
في جو باك اند فورث، وفي النهايه اتفقوا مثلا على 10 او 11 وهكذا. بتدي امثله ازاي الناس يتفاهموا مع بعض. انجي let me pick on this واسالك what is the best way او ايه احسن طريقه الاهل والاولاد في سن جاسي مثلا او السن ده ازاي يتفاهموا مع بعض؟ يعني هي بتقول احنا قعدت معها ونتفاهم، بس انا عارف انه احيانا كتير مش بيبقى تفاهم، ده بيبقى زعيق واوامر من الاهل والزعيق بقى من الاولاد. ايه الطريقه اللي يكون فيها يتعاملوا مع بعض بحيث انه يبقى الموضوع ده له حل؟ It's as Jasmine said, it is a combination of meeting in the middle, and that requires work from both the parents and the teenagers. The parents need to make more of an effort to understand their teenager, and that, I mean, I can talk about like that involves listening and better communication and controlling their own reactions and emotions. But teenagers also need to understand that their parents truly are coming from a place of wanting to care about them, and they're at a stage of their life where they're testing limits, their mind is still developing, they want to act on impulses, and their parents do know better. The parents are the guiding light because they've been through it and they are mature adults. So أنجي بتقول إنه لازم عشان يتفاهموا مع بعض لازم في مجهود من الناحيتين، في مجهود من الأب والأم إن هم يعملوا محاولة لتفهم الأولاد، وإن الأولاد طريقة تفكيرهم مختلفة عن طريقة تفكير الأهالي، وإنهم بيأكتوا إمبالس، يعني حاجة عجبتهم على طول عاوزين يعملوها، دي الطريقة اللي بيتعاملوا بيها. بينما هي بتقول الأهل طبعا هم بيدوروا على مصلحة الأولاد وبيفكروا فيها، بس لازم يفهموا الأولاد. ففي مجهود مطلوب من الأهل يعملوه، والأولاد مفروض يقدروا أو يحطوا في ذهنهم دايما إن بابا وماما بيعملوا اللي فيه مصلحتهم، حتى لو هم مش موافقين على الطريقة اللي بيعملوها بيها بابا وماما، لكن في النهاية بابا وماما هم الناس اللي بيحبوهم واللي بيدوروا على مصلحتهم. Let's continue. That's a good advice. So, you know, it's first really understanding that teenagers in this developmental stage of life are wired to figure out who they are a little bit. So they want to test boundaries. They want to test limits. They're trying to see how much they can get away with as a way to figure out where do they fit in for themselves. So الأولاد بيكبروا وعاوزين يشوفوا ايه الحدود اللي ممكن يوصلوا لها يتحدوها، فممكن يعني يتحدوا بابا وماما شوية كده أو كده لغاية ما يشوفوا ايه اللي يقدروا هم يعني get away with it. So for parents, this is really important that they're maintaining good boundaries, and the boundaries are clear. It shouldn't be assumed that the teenager should just know because, yani, we learned it in church, or it's what, you know, what would Jesus do, and that's what the general notion is. You need to be clear and communicate your boundaries with the kid so that you can help them maintain good judgment. So برضو نصيحة أعتقد مهمة خالص، بتقول إنه الأهل لازم يكونوا واضحين في الحدود بتاعتهم ويوضحوها للأولاد، ما يفترضوش إنه لا المفروض ده عارف ده بيروح الكنيسة، ده لا ما تفترضش كده. لازم تقول لأولادك بالظبط إيه الحدود بتاعتهم وتبقى واضحة، وفي نفس الوقت تلتزم بالحدود دي وما ما تتحداش عنها أبدا، طالما إن أنت حطيت الحدود تستمر فيها. So what that would entail would be that you are being really clear. Like, for example, if you know the curfew is 11 p.m., you let them know, I would like you home by 11 p.m. And make it clear that if that boundary is crossed, then there are consequences. So if they understand and they agree to the boundary, after you guys have maybe compromised, maybe, Mom, I want to stay till 11:30, okay, 11:30, but after 11:30, this is the consequence of like crossing that boundary. فهي بتقول خليك واضح في الحدود اللي بتحطها لأولادك، يعني مثلا هتقول لهم الكرفيو أو الوقت اللي أنت لازم تكون فيه في البيت الساعة 11 تلتزم ب 11. ممكن مرة لسبب مثلا واضح ومهم وأنت مقتنع بيه تقول طيب نخليها 11 ونص، تقول حاضر 11 ونص، بس بعد 11 ونص لو ما جيتش في عقوبات هتحصل، والعقوبات دي تبقى واضحة من الأول. He's saying, Angie, that we should let them know what the punishment even when you put the rule. Yes, you should. And I see Jasmine's nodding her head.
The general whole premise of I think what we're naming today is the more you communicate with and between each other, parents and teenagers, the better. The more that you know about each other's thinking, how each other's feeling, the better. كويس. فهي بتقول طالما في نوع من الكوميونيكيشن والامور واضحه بالنسبه لهم دي احسن كتير للاولاد. just if لو بابا وماما قالوا لك مثلا انه الكرفيو بتاعك الساعه 10 بينما معظم اصدقائك لما يجوا مع بعض ساعات لبارتي ساعات حتى لما يقعدوا يتكلموا مع بعض بيقعدوا للساعه 11. اشمعنى بابا وماما هم اللي بيقولوا 10؟ بتشعروا بايه وقتها لما يبقى كده؟ يعني لما هم بيقعدوا later. اصحابك بيقعدوا ليتر بينما بابا وماما لانهم بقى ناس شويه كونسرفاتيف عاوزينك في البيت الساعه 9 او 10 بالليل مش متاخره عن كده. يعني في حاجة زي كده أنا بقول لازم تقعدوا مع أمكم وأبوكم وتشوفوا ليه أنت عاوزيني أجي، بس مش بالزعيق ومش الضرب ولا أي حاجة كده. يعني الأم والأب لازم يتكلموا مع العيل، مش like there's a certain age that you stop treating them like a really little kid. You know what I mean? What age is that? I would say once they hit like 15, 16, you need to start treating them more like an adult because they're going to start growing up and they need to start getting introduced to the world around them. So you don't sit and talk to them like they're a little kid and say, just because I said so. There's reasons that need to go back and forth and a mutual understanding that needs to happen between the child and the parent so that they can establish a healthy amount of trust. جاس بتقول انه ممكن جدا انها تتضايق مثلا لو كل اصحابها بيخرجوا ويرجعوا، لكن لازم كل الامور تبقى بالتفاهم بينكم وبين الاهل. وبتقول للاهل انه لازم تثقوا او تدوا تعاملوا الاولاد زي انهم كبروا، ما تفضلش تعاملهم كانهم طفل. وانا سالتها ايه السن اللي لازم ننتبه للنقطه؟ قالت لي 15 سنه ده السن اللي لازم تبتدي تكلم الطفل ان هو بيكبر، وكل حاجه لازم تديله تفسير، ما تقولوش because I said so عشان انا قلت كده. ما ينفعش الامر ده مع الاولاد في السن ده بالذات، ومش ده اللي بيجيب نتيجه احسن انه ان انت يبقى في نوع من التفاهم. طيب من الناحيه العمليه برضو انا برجع بقول انه احنا بنشوف احيانا انت بتتكلمي على انه يوصلوا لكومبرومايز، لكن بنشوف احيانا انه مثلا الاهالي مش كومبرومايزنج. يعني بيقول لك انا عاوزك تكوني البيت الساعه 10، يعني الساعه 10 بس بابا انا النهارده عندي عيد ميلاد صاحبتي ولازم هنقعد هناك ويا دوبك هيقطعوا الكيكه الساعه 10 ولازم اكون موجوده. انا قلت 10 يعني 10. تعملي ايه مع الموقف ده؟ I had to put you in that position. Like أنا like I'm different. Like يعني لو ماما وبابا قالوا لي كده ده انا لغايه الساعه 10 ونص ولا حاجه، بس عشان كده يعني مش عاوزه اسيب الكيكه، يعني انا هاكل الكيكه. But I don't really know how to answer that question. I just feel like you need to once there's yelling, I feel like that like the attitude just changes, like because the child's mindset is, oh, I want to do this, but if the parent is coming at them sideways and they're saying like you're not going to do it just because I said so, the child is going to think, okay, what if I rebel, like what's going to be the consequence? You just need to establish a healthy amount of trust between the parent and the kid. نقطة كويسة. بتقول انه انا اديت لهم يعني اكزامبل لحاجة بتحصل وده بيتكرر كتير في المجتمع بتاعنا احنا عارفينه. فبتقول انا شخصيا ساعات ممكن ازق لي نص ساعه تانية او حاجه زي كده واشوف هيحصل ايه، لكن هي بتتكلم مره تانية على ايه اللي المفروض يحصل، انه لازم يبقى في نوع من الثقه في الاولاد. Angie, let me throw this back at you and tell you on that example اللي انا قدمته. Do you have an advice to the parents, and then what happens if the kids push the boundaries too much? إذا طلعوا يعني أنت قلت له 10 ما جالكش غير الساعة 12. الأهل المفروض يعملوا إيه؟ So that's a great question, and I think there's a little bit of two things that can happen, right? So the most important thing I think that Jasmine was naming that is very helpful to say to parents is establishing trust is done through communication. So if you're going to tell the child this is the curfew and that's it, don't say because you said so. Explain to them why you want that to be the curfew. Say because, I understand that there may be
drinking at this party, and after a certain hour, there's a lot more people on the road that are drinking and driving. And I don't want that to be something that you might have to go through. And I do trust you. I know you're a good driver, but sometimes you can't control everything around you. Very good point. And I will tell you, هقول بقى اللي قالته أنجي دلوقتي، إنه ما تقولوش عشان أنا قلت كده. التعبير ده الحقيقة ما على طول بيخلي الطفل مرة واحدة يقول الديفنسز بتاعته تيجي على طول. أنت قلت كده لكن أنا مش هعمل كده. دي أول نقطة. تاني نقطة هي بتقول اشرح له ليه أنت مثلا ما تأخرش بعد الساعة 10، لأنه الناس بتبقى بتشرب وعلى السكة في الطريق بعد كده بيبقى في ناس بتشرب فأنا عشان قلقان عليك عاوزك تيجي معايا. بس في نقطتين مهمين. أول نقطة إنه قالته جاس، قالت من شوية إنه أول ما يبتدي الصوت يعلى وابتدى دلوقتي بقى شد، صعب جدا إنك أنت توصل لنتيجة. فأنا أعتقد ويمكن أنتوا توافقوني إن دور الأب والأم إن هم ما يخلوش المناقشة توصل لحد التصادم. وده أنجي I think جزء كبير من ده سببه الكرامة الشخصية بتاعت الأب أو الأم، مش كده؟ يعني هو ده اللي بيخليهم يتصرفوا مش بالحقيقة تعبير عن حبهم للأولاد. إنما أنا لما بنفعل وابتدي أزعق، أنا بقى شخصيتي كرامتي هي اللي اتجرحت، لكن مش أنا بعمل كده بزعق فيهم عشان أنا بحبهم. دي نقطة I think مهمة إنها تتقال للأولاد وللأهالي. ايوه، احنا بنتكلم على انه في اللحظه دي بتبقى الدافع للشخص فعلا هو انه كرامته اتجرحت، او انه هو كأب او كأم بيشعر ان لا ده انت ابني وانت بنتي لازم تسمعوا كلامي، ولما اقول كده يبقى لازم الكلام يتنفذ. الصوره دي انت عارفه طبعا يعني ايه كرامه. pride it's the pride of the parents. هو اللي اتجرح، مش فكره ان هم انا بعبر عن حبي ليكي فانا بزعق فيكي وبقول لك لازم تسمعي كلامي، انما انا كرامتي اتجرحت. ودي نقطه مهمه جدا واحنا كلنا عدينا فيها. اعتقد انه نقطه مهمه ان احنا نسترس عليها. عاوز ارجع تاني للضغط اللي موجود على الشباب في هاي سكول. من المشاكل الكبيره اللي بنسمع عليها هي موضوع الدرينكينج، وانه ده جزء كبير من السوشيال لايف او الحياه اللي بيعيشوها الاولاد في السن ده، وانه الاولاد انهم كلهم بيشربوا يبقى انا لازم اشرب. برضو اسالك جاس، قد ايه الموضوع ده فعلا منتشر بين الشباب في السن بتاعكم اللي هو الهاي سكول؟ For the drugs and alcohol هو في حاجات كده على البارتيز، يعني أي بارتي تشوفوها في الهاي سكول هيبقى في حاجات زي دي، بس it depends on the person, it depends on the mindset. يعني أنا شفت لو المخدرات ممكن تعمل إيه لحد في حياتي، أنا شفت كده وأنا في حياتي. يعني أنا مش هروح لبارتي and I'm not gonna jeopardize my life just to have fun with my friends. If I don't want to, I'm not gonna do it, and my friends would understand that. Like I've built healthy relationships with my friends in my life, so if I go to a party and they drink and I don't want to, they would understand. They're not gonna just stop being my friend just because of that, or they're not gonna judge me for it or make fun of me for it. They're just gonna be like, okay, we can still have fun. You can still have fun when you're sober. Like most things are funner when you're sober. أنا سألت جاسي على موضوع الشرب، واتكلمت هي على الشرب والدراجز. قالت في معظم البارتيز اللي بتحصل بيبقى فيه شرب وساعات بيبقى فيه دراجز، وانا الحقيقه عارف انه ده فعلا جزء من البارتيز، وده اصبح جزء من الكالتشر هنا في امريكا، انه لو يروحوا بارتي لازم يشربوا كانه ده هو. لكن جاس بتقول انه الشخص ممكن هو يقول حسب كل واحد، انا مش محتاج اعمل كده، مش محتاج ان انا اشرب عشان اهاف فن او ابقى مبسوط. بالعكس هي بتقول لما تبقى انت سوبر يعني مش سكران تقدر تهاف فن اكتر. دي النقطه اللي هي بتقولها، وبتقول لازم كل واحد يقرر بنفسه هو عاوز ايه. Angie, if we're aware of these problems and we're aware that the parents عارفين انه الاهالي بيبقوا الموضوع ده بيضايقهم جدا جدا، فبنشوف اهالي مثلا
يروحوا لأولادهم ويشوفوا لما يرجعوا يشم نفسهم ويشوفوا شاربين ولا مش شارفين. ايه الحدود اللي المفروض تحصل؟ هل المفروض انا اثق في ابني او بنتي في السن ده، ولا المفروض انا احط ليميتيشن ومن حقي كأب ان انا اعمل الحاجات دي واتشيك الاولاد واتاكد من كده؟ I do think it's important that you are talking to your son or daughter about drug or alcohol influence. And there's, as you said, Dr. Mahfouz, about taking a moment to calm down the pride first. I want to encourage all parents to, before you react, you turn off your parent alarm, right? So there's that alarm that goes inside that we want to rescue our teens and save them and like stop them from doing anything bad. And when that alarm goes off, it's very reactive and controlling, and it will shut the teenager down immediately. So if a situation like that occurs, if your son or daughter is coming home and they have been using drugs or alcohol, and you do want to communicate with them about it, approach them calmly and let them know, I have a sense that this is what is going on. Can we have a conversation about it? And then once they've sobered up, be really open and honest about it without scolding them, without saying, you can never, that person's a bad influence on you, you're never going out with them again, whatever it might be, or you made a really bad decision, you're punished for the rest of your life. That's not going to communicate what you want to communicate, which is you want to understand, well, why did you use drugs or alcohol on this occasion? Was it because you were curious? Were you pressured to do it? Did you just want to know? And after you have a really open dialogue with them and try to understand them better, then you remind them, I'm not okay with you doing that. You're at an age where I don't encourage you to be using drugs or alcohol or whatever it might be, and I understand you want to experiment, or whoever said this or did that, but there are dangers associated with using drugs or alcohol that I want you to be aware of, and I want us to talk about it. So أنجي بتقول إنه مهم جدا طبعا لازم تلاحظ أولادك، ولازم تبقى زي ما بيقولوا يعني on top of everything، لازم تاخد بالك، وإذا لاحظت أي علامات تغيير في البيرسوناليتي أو في الطريقة في الكلام، من حقك إنك تتدخل. بس الفرق في طريقة التدخل، وإحنا معظمنا إحنا في فكرنا كالجيل بتاعنا ده إنه لو ابني أنا لقيته واخد دراجز دي نهاية الدنيا بالنسبة لي، وعلى طول بروح عزله عن أصحابه، أي واحد ممكن يكون سبب الحكاية دي. هي بتقول حاول تستنى لما ما يبقاش بقى تحت تأثير الدراج، وتحاول تتكلم معاه وتتفاهم معاه. ايه العلامات يا انجي اللي اعرفها انا، اللي الاب اهل لازم يبص عليها عشان يعرفوا اذا كان ابنهم انا مش بتكلم على بيستعمل الدراجز امين الالكحول اوكيجن، مثلا بتكلم على واحد اصبح دلوقتي بيشرب الكحول طول الوقت او ابتدى يخش في الدراجز طول الوقت، خاصة مثلا الماريجوانا والحاجات دي اللي اصبحت دلوقتي ليجل. فكتير من الشباب بيقول انا مش شايف فيها اي ضرر، مش شايف فيها حاجة. لكن في علامات معينة بتبدو على الاولاد تخلينا ندرك ان هم العملية دلوقتي دخلت في يمكن نوع من الادكشن او الادمان. Yeah. And so that's a point where then we talk about, once you've talked to your child about it and it's becoming clear that maybe your son or daughter might be really struggling with something like potentially addictive, or though they see that there maybe are consequences connected to their choices, like they're not doing well in school, they're losing friends, they're getting... These are the questions to you. I don't mean to interrupt you. I want to make sure you understood my question. I was asking about what signs should we look for in the children to recognize that there is an issue here. So if you're seeing your child isolate a lot, like if they're keeping things from you more, they're coming from school and directly going to their room and shutting the door, and they're not talking to you at all. أول ما يجوا من المدرسة يخش أوضته يقفل عليه وما بيتكلمش معاك. Yeah. If they are spending time outside a lot more and they're not checking in with you at all, those signs can be concerning. How about things disappearing from home because he's stealing stuff from home and selling it outside to get the money to pay for his drugs? We hear all these kinds of stories. If that is happening, sure, that can be concerning. I would encourage the parents, though, to, before confronting the child, if that's what they think is happening, to really make sure and invite a conversation as opposed to accusing the child of something,
because that can be really destructive to the relationship. So يعني بتقول قبل، يعني انا بقول لها طيب مره واحده كده شايفين حاجات بتختفي من البيت ليه؟ لانه عاوز يشتري دراجز فبياخد الحاجه يبيعها والفلوس يشتري بيها دراجز. فبتقول طبعا دي حاجه تقلق ولازم ناخد بالنا منها، بس بتقول لك اذا حصل كده قبل ما تبتدي او تتهموا حاجه زي كده تتاكد 100% انه الحاجه دي انه حقيقي فعلا وانه هو اللي خد الحاجات دي وسرقها. And then if you're going to talk to them about that and approach that, again, do so calmly, right? It should be coming from a place of concern and love and care as opposed to anger and hostility and wanting to punish the kid. That 100% all research will confirm that puts the teenager in the opposite direction. They're more likely to enact out on those behaviors. They're more likely to do them, not tell you things, do more destructive things. بتقول إذا أنت هتكلمه اتأكد إنه الكلام يكون بتون هادي مش بأنجر، يعني ما تخليش تعبيراتك بتعبر عن غضبك، إنما خلي تعبيراتك بتعبر عن إنك أنت تفهمه إن أنا لأن أنا بحبك مش هسمح بحاجة زي كده. We still have to be firm but in a loving tone. Would that explains it? Yes, yeah. There's parenting styles that we know are effective, and that being one of them is one called authoritative. But it's the way where you are clear about your boundaries, but in a really loving way with calm communication, and monitoring your own reactions is a big part of that. Monitoring your own reaction. You as a parent. Yeah. As a parent. فبتقول إنه ممكن تتكلم من منطق إن أنت عندك الأوثوريتي، يعني أنت اللي عندك المقدرة إنك أنت تاخد قرار في الموضوع ده، لكن طريقة الكلام لازم تكون بهدوء، ولازم تعبر عن تخليهم يشعروا بأن دايما تكرر مرة وتانية ان انت بتعمل كده عشان بتحبهم. بتقول خلي بالك monitor your own، يعني انت خلي بالك من نفسك، هل انت صوتك عالي صوتك واطي، هل قلت كلمة تجرحه هدفها انها تجرحه. وقالت أنجي ان كل الابحاث بتقول انه لما نتكلم بعنف وبشدة على طول رد فعل الولد بيبقى عكس ما احنا متوقعينه. يعني احنا بنحاول نعمل المناقشة دي عشان الولد يفهم ويستجيب، لكن إذا زعقنا فيه أو كلمناه بطريقة فيها عنف في الحل زي دي على طول الموقف بيختلف. طيب برضو أنجي الأهالي كتير أحيانا بيشتكوا، parents normally complain that if I talk to him nicely he's answering me rudely. يعني هو بيتكلم معايا بطريقة مش مناسبة. فلذلك for that reason I want to show him that I am the authority, so I raise my voice higher and I want to show them that I am the authority here. الاب بيشعر ان انا هو بيرد عليا بقله ادب، فانا لازم هديله اكتر واوري له ان انا الباص وان انا الرئيس وان انا اللي عندي السلطه. ده الرياكشن اللي بيحصل. تقولي ايه للاهل دول؟ What do you say to this? As much as you can, remember that you're an adult and this is a teenager who is testing that limit with you, and not to allow yourself to let your pride again try to like show them that I am the boss kind of thing, because all you're communicating is maybe they're trying to tell you something. All you're communicating to them is I don't care what you think. You have to listen to me, and that's the only thing I want you to hear from me. And this is an important point, Dr. Mahfouz, because sometimes parents forget that teenagers are very sensitive at this age to criticism. They do still want to be loved and accepted by you. They don't want to disappoint you. They're scared of being judged by you and by others. And this, if they hear that from you, if they think that you're judging them or accusing them or criticizing them, it will shut them down. أعتقد النقطة اللي بتقولها أنجي في منتهى الأهمية، إنه بتقول حتى لو الولد رد عليك بطريقة رود وقلة أدب، افتكر إنك أنت الأدلت، أنت الشخص الكبير في السن، المفروض تبقى عاقل، وإنك ما تخليش المستوى ده يتحول ل butting heads زي ما بيقولوا، يعني إحنا أنت هتعلي صوتك أنا هعلي أكتر منك. ده عمره ما بيجيب نتيجة. وبتقول دايما بتدي نصيحة للأهل، بتقول لهم دايما فكروا إنه الولد ده مهما قال لكم هو في الحقيقة هو بيبحث عن، هم سنسيتيف للكريتيسيزم، يعني هم عندهم حساسية للشخص اللي بينتقدهم، دايما عندهم حساسية للنقد، لأنه عاوز يشعر إنه هو ناحية إيجابية، وإنه نفسه يشعر إن أنت فعلا بتحبه وتديله
حاجات إيجابية عنه، يعني تديله praise، يعني تديله تقول له أنت كويس وأنا عارف أن أنت كويس، بس مثلا الظروف كذا وكذا. بتقول أنجي أنه كل الأبحاث بتقول أنه دي الطريقة الأفضل للوصول لنتيجة، وأنه علو الصوت والطريقة دي عمرها ما بتجيب نتيجة عكسية. I saw you nodding your head. شايفك موافقة على الكلام ده جاسي. عاوزة تقولي حاجة للموضوع ده بالنسبة للموضوع ده؟ Yeah, and I agree completely with what Angie said about the يعني لو العيل عمال يعمل give the attitude to the parent shouldn't raise their voice just because they feel like they're being challenged by the kid. Because at the end of the day, the parent is showing the kid how to deal with future problems. So if you start yelling at the kid just because the kid is giving you attitude, their mindset is going to be, okay, even if you don't realize it in the moment, subconsciously, it's going to go into your brain that this is how you should deal with problems in the future. So when this kid gets older, they're going to think to themselves, oh, you're raising your voice at me, let me raise my voice at you, and then that can cause problems to escalate to further things. Very well said. جاس بتقول ها؟ That was very well said. Very Yes. well said, very good point. Yeah. بتقول انه لو انت ابتديت الطريقه دي في التفاهم مع ابنك، ان انت لو علقت صغير انا اعلق اكتر واكتر، انت بتنشئ فيه المفهوم ده ان دي الطريقه في التفاهم، وانه بعد كده اي ما يتكلم معاك تاني او يتكلم مع اصحابه او حتى لما يبقى اب هو في يوم من الايام دي الطريقه اللي هيتعامل بيها مع اولاده، لانه دي الطريقه الوحيده اللي شافها في التعامل في حياته. نقطه فعلا ممتازه ومهمه، خلي بالك منها لما بتتعلم مع الاولاد. طيب those are very good points and logical points, but we see sometimes in some of the kids logic doesn't work with them. أو at least أنا بعبر دلوقتي عن الأب بيقول إيه، يعني كويس أنا حاولت كل الأمور دي واللوجيك ما عملش، وابني عمال أنا شايفه أكتر وأكتر ماشي مع bad friends، وإنه دلوقتي بالدراجز جزء من حياته، وأنا خايف عليه فعلا إنه هو الادكشن. إيه الوقت اللي المفروض الأب ياخد قرارات دراستيك، يعني قرارات قد تكون قاسية لكن مهمة عشان ينقذ ابنه إذا حس إن ابنه في حاجة غلط؟ Angie, can you address that? Yeah, I think it's important that we understand that there is a big cultural difference between America and Egypt, and things like talking about mental health, for example, and what would be a point in time if your son or daughter is going through that would be a good time to reach out to a professional to deal with that. I know it might be a difficult thing to think about or a conversation, and that's a big generation difference, right? Is that some of the older generation talking about mental health, and especially in Egyptian culture, was not talked about. It was stigmatized and taboo. But in the younger generation, and especially the millennials and Gen Z generation, it is a lot more discussed and talked about. And so if your child is using drugs heavily, it's getting to a point where it's really affecting their life heavily. They're not able to do anything, get out of bed, then it might be important to talk to a professional. So أنا قلت لأنجي على فكرة إنه ممكن حد فعلا يكون الولد واصل لمرحلة إنه طريقة الكلام بالعقل زي ما كنا بنتكلم مش نافعة، فبتقول ممكن يحصل حاجة اسمها mental health اللي هو الصحة العقلية، إنه الصحة العقلية بتاعتهم اتأثرت، ويجوز من الدراجز، يجوز من الاكتئاب، من أي حاجة. والحاجات دي يمكن إحنا ككبار في السن ساعات بنعتبرها حاجة كده مش مفهوم نتكلم عليها تابو، لكن بتقول الشباب الصغير بيتكلموا عن الحاجات دي كتير، دي من الأمور المنتشرة بينهم. فبتقول فعلا في وقت من الأوقات لازم الأهل يتدخلوا بطريقة حازمة. بتقول لكن لازم في الحالة زي دي يساعدهم حد بروفيشنال، يساعدهم حد يكون دي شغلته، يقدر زي السايكولوجيست، سايكاتريست، أو الميديكال دكتور ساعات يقدر يساعدهم في تقييم الأمور دي. طيب before we leave this and go into the mental health, as we were talking about the ways of communication, I want to show a video that we have here about a talk between a father and a son and how it turned about. I think it's video number 1, if we can see that, and we can come back and discuss about the mental health.
Communicating well with your teen is about establishing trust and a foundation for mutual respect. Let's look at some scenarios that show both the wrong and right way to communicate with your teen. Really? You're an hour late. Now the post office is closed. I just forgot, okay? You're so irresponsible. What's wrong with you? I just forgot, okay? You're grounded. You're so unfair. The father was worried and scared that something had happened to his son. That fear and anger was directed toward his teen in an unproductive way. It's okay to be upset in this situation, but dumping those feelings on his son won't help him from being late in the future. For a more productive conversation, frame the exchange with I statements that explain reasoning and fosters a two-way communication. Hey, son. Hey, I was worried about you. We agreed that you'd be home an hour ago since I needed to use the car. When I didn't hear from you, I thought something bad might have happened. sorry, I was at Sean's house. We were all hanging out, and I didn't realize that it was so late until I got in the car to come home and saw the time. Listen, I'm glad you're okay. But why didn't you call when you saw what time it was? I don't know. I guess that I knew I messed up. Yeah. It's human to lose track of time, especially when you're having fun. Mistakes happen, but part of growing up is keeping your agreements. I need to know that if we agree on driving privileges and a time that you have to be home, you're going to stick to it. And you get that, right? So, since you were late, your weekday curfew is going to be 6 o'clock for the next month. Really? A whole month? If you can show that you can come home on time, we can talk about moving it back to 7 o'clock. Agreed? Agreed. Look, it's really important that you don't hide your mistakes from me. And hey, I don't expect you to be perfect, but I can't help you if you don't communicate with me. Owning up to your mistakes shows that you're responsible, but hiding them, trying to avoid the consequences, that shows me you're not being responsible. Make sense? I get it. Hey, is there anything else you want to talk about? Actually, yeah. The father used I statements to draw his son's attention to the fact that there are consequences for his actions, and this opened the door for his son to share his other concerns. Everyone else gets to stay out later. How come my curfew's only 7? Okay, some of your friends may stay out later than you do, and others probably come home earlier. 7 o'clock on a weeknight works well because you usually have homework to do, and you have to get up really early for school. If you get in late, then you're up even later doing homework. It's hard for you to get up in the morning, and then you're all cranky. Dad, really? You make it sound like I'm a baby. All cranky. I'm sorry, cranky was a poor choice of words. I shouldn't have said that. What I'm trying to say is that we all need enough sleep to stay healthy. The curfew is only there to keep you safe and healthy, not to control your personal life. If there's a specific event that you want to stay out later for, we can discuss that on a case-by-case basis. That's why your weekday curfew is 7 o'clock. The father communicated to his son that rules are in place for safety and not control. House rules work best when teens understand why the rules are in place, not just that rules exist and they must comply with them. The father did call his son cranky, which wasn't the best choice of words, and his son took offense. The father recovered by acknowledging his mistake and also modeled taking responsibility for his actions. اهلا بكم مره تانية. الفيديو اللي اتفرجنا عليه ده مثال كويس للطريقتين مختلفين في التعامل مع الولد. اول طريقه، انت اتاخرت ما سمعتش كلامي، انت جراوندد وزعلان، حتى طريقه كلامه والبادي لانجوج كل حاجه بتوري ان هو انجري ومتضايق، فالابن غضب وطلع قعد في اوضته. بينما الطريقه الثانيه لنفس الموقف، اتكلم معاه وتفاهم معاه وفي نفس الوقت برضه اداله العقاب. يعني انجي I noticed that at the end in the second version of it he still gave him a punishment, but he did explain it and he was more lenient and led even to more conversation. So that confirms what we were saying about
talking to the kids still be firm and authoritative. يعني لازم تبقى موقفك قوي، لكن مش لازم تزعق، وحاول تشرح موقفك بطريقة كويسة. حتى لو الولد، لما الولد اتضايق من كلام الأب وقال له أنت بتقول عليا كرانكي زي ما أنا كنت طفل صغير كده، قال له أنا آسف، أنا استعملت الكلمة الغلط. النقطة دي برضو مهمة. هل الأهل ممكن يقولوا لأولادهم أنا آسف؟ أنا أعتقد الأب اللي يقدر في يوم من الأيام يقول لأولاده أنا آسف، ده الحقيقي في نظري هي دي الرجولة، وهي دي الأبوة الحقيقية. مش الرجولة والأبوة الحقيقية هي الزعيق وفرض الرأي، إنما والكلام ده يمكن حتى ينطبق على العلاقات الزوجية برضو، إنه الشخص اللي يقدر يقول أنا آسف هو في الحقيقة الشخص الكبير اللي له كرامة واللي ياخد كرامة. You saw الرياكشن بين الاثنين. Do you agree that the second part is more productive and created even more dialogue? Yes, I do agree with that. I think that second time was a good way to deal with it. I do feel like he could have accommodated with his son a little bit more about the time, but that was a good way to handle it. يعني أنت بتقولي إنه كان لازم يديله وقت أكتر؟ In my opinion, yes. أوكي. بس هو أنت سمعتي بابا قال إيه؟ فلو المناقشة دي بينك أنت وبين بابا أو جده أو حد برضه هتقولي نفس الكلام. Yes, يعني لو بابا ولا ماما ولا جدو قال لي حاجة زي كده، أقول لهم يعني I'm old enough to know my sleep schedule, or I'm old enough to know when to wake up and stuff like that. That's just what I would say. طيب خلينا نكمل المناقشة دي. أنت actually you're old enough to know that? Yeah. You think at the age of 17 you're old enough to know ايه الوقت اللي المفروض تناميه وايه السكادول بتاعك؟ Yeah. Like nobody wakes me up for school. I have my alarm. I wake up for school. That's just me though. I'm pretty sure everyone around me, like that's my age, does the same too. Like my parents don't wake me up for school, or they don't tell me when to go to sleep. Like I do that on my own. So. Okay. I'm running this conversation. بكمل المناقشة دي مش عشان تبقى عليكي انتي personal، انما عشان تبقى an example لازاي المناقشه بتحصل بين الاب والام. يعني انا في نظري مثلا كاب، لا انت في السن ده ما تعرفيش معلومات كفايه. ممكن بابا يقول لك كده، لا انت تعرفي ايه؟ انت لسه عيله سنك 17 سنه، تعرفي ايه عن الوقت اللي محتاجاه تنامي في بالليل؟ ده انا دكتور وعارف انه لازم 8 9 ساعات نوم، وانا اعرف واعرف واعرف وانا هتردي عليه تقولي ايه؟ Well, first I would just feel belittled because he says you're too young to know this, to do this. Like they're not lifting me up; they're just negatively talking to me. So I wouldn't like that, and I feel like the people my age wouldn't like that either. They would just retaliate in a way that is not gonna accommodate with the parents. Like it's not gonna bring a good solution that the parent wants. If they just talk about themselves and not trying to see the kid's point of view as well, it's not gonna do any good. برضو جاس قالت كلمة كويسة. أنا حاولت أعمل المناقشة دي كأن إحنا أب بيتكلم مع بنته، هي بتقول أنا أعرف إيه الوقت بتاعي وما حدش بيصحيني وما حدش بيقول لي روحي نامي الساعة كذا، أنا عارف مواعيدي. فأنا بقول لها أنت لسه سنك 17 سنة، ما تعرفيش المواعيد إيه، ما تعرفيش أهمية النوم، لازم ننام أكتر من اللي أنت بتقولي عليه، أنت ما بتناميش كفاية. أنا أعرف وأنت ما تعرفيش، أنا أعرف وأنت ما تعرفيش. ده الطريقة اللي المناقشة بتبقى بين الأب والابن. فبقول لها تشعري بايه؟ قالت انا هشعر ساعتها ان انتوا بتصغروني في عينيكم. I'm belittled، وان انتوا عملتوني كاني جاهله وصغيره ومش فاهمه. دي الحاجه اللي هتاثر فيا نفسيا، واحنا لازم ناخد بالنا من النقط دي. انا بقول الحقيقه ان احنا كاهالي فعلا، وانا جلتي من الحاجات دي نفسي، انه احنا يمكن ما ناخدش بالنا من تاثير كلامنا على الاولاد وعلى الشباب، خاصه في سن التين ايجر. أنا يمكن أكسب المناقشة، لكن سبت فيهم مرارة لأن أنت شعرتها أن هي صغيرة وإنها ما تفهمش حاجة. Very good points. Let's go back to the mental health. نرجع بقى للنقطة بتاع الحاجات اللي بتحصل للأولاد في سن معين من ناحية العقلية والديبريشن والحاجات التانية زي السويسايد، التفكير والكلام ده كله. Talk to us about that, Angie. Yeah, unfortunately in America, what we know statistically is that
millions and millions of Americans suffer from things like depression and anxiety. And unfortunately, because of the pandemic in the last couple years, depression and anxiety has been especially on the rise in the adolescent population. So in addition to that, something that is unfortunately very taboo, again, in our culture, is suicidal thoughts. So when someone says, I want to end my life, right, I don't want to be here anymore, and they take action to actually kill themselves. This also can look like other self-harming behaviors, like kids might be cutting themselves or burning themselves or just engaging in behaviors that are suggestive that they're not doing well emotionally or mentally or cognitively. And what we know statistically is that the suicide rates in the last 2 years have gone up in the adolescent population about 10%, which is very high. Though overall it has gone down in terms of it is now the 12th reason that adolescents are dying in America from the 10th, which is good. It has, though, the rates of, especially between the ages of 15 to 24, we've seen a rise in suicide rates, unfortunately, in that age group. أنجي بتقول إنه الحكاية دي مشكلة وخصوصا بعد البانديميك وبعد الكوفيد والسنتين دول لاحظوا ارتفاع 10% في الأولاد اللي بيفكروا في السوسايد. Actual suicide or thinking about suicide? Both. And so there's the number of attempts is about the same, but suicidal thoughts like I want to end my life has gone up. That's the number that's gone up about 10%. في كتير من الأولاد في السن ده بتبقى بيفكر في وقت أنا عاوز أنهي حياتي، وانتشر الأمور دي وزادت كتير في الفترة الأخيرة. في وقت من الأوقات دي كانت نمرة 10 سبب من أسباب وفاة الأولاد في السن ده، دلوقتي اتحسنت وبقت نمرة 12. لكن هي بتقول إن الموضوع ده لازم ناخد بالنا منه. إحنا كتير we don't recognize الأمور دي في الأولاد. الديبريشن اللي هو الاكتئاب والسوسايد اللي هو التفكير في الانتحار، ودي نقط موجودة في الأولاد. I'm going to ask you the same question as before. What symptoms would you look for to recognize that our kids or our children might be experiencing either early depression or late depression, or there might be some suicidal thoughts? So you're really going to see the biggest shift in their behavior is the biggest thing you'll see. So we notice things like increased isolation. Like I said earlier, they're coming home, not talking to you, shutting the door. They're all day in the room by themselves. You might see a change in their sleep or in their appetite. Maybe you're noticing that they're eating more or less. They may be gaining weight too quickly or losing weight too quickly as a result. Maybe you'll notice that if they're sleeping, they're up all night. And maybe if you get up to go to the bathroom, you'll hear them in the room rustling around. Or maybe they're getting up late every day for school because they're oversleeping. Or maybe they come home and they immediately at 8 p.m. are sleeping till 10 p.m. the next day. Too much sleep as well. In addition to that, it would be things where you'll notice their mood is low. They're sad. They're not talking as much. They're lacking energy. They're not wanting to do things they normally maybe like to do. And probably the biggest indicator is that this, especially in teenagers, they're way more irritable. So there's a normal level of irritability with teenagers that we see, right? Like a teenage angst, that's a normal thing. Everyone kind of goes through that. But if it's happening every day for more than 3 weeks on end, then it's becoming concerning. Okay. So أنا سألت أنجي على إيه الأعراض اللي ممكن نشوفها في أولادنا عشان ناخد بالنا إنه في احتمال إنه حد يكون عنده يا إما اكتئاب يا إما يكون عنده أفكار سوسايد. فقالت لي أول حاجة هي موضوع الأيسوليشن، يعني هو تلاقيه عاوز يقعد لوحده، يجي من المدرسة يخش أوضته يقفل على روحه ويمكن ما تشوفوش تاني لغاية تاني يوم أو لما تقول له تعالى كل لقمة أو حاجة زي كده. تاني حاجة موضوع النوم، الباترن بتاع النوم أو النمط اللي بينام فيه. بدل ما هو الناس بتنام 12 تصحى 8 ولا 9، هو تلاقيه ممكن قاعد للساعة 3 الصبح، تصحى تروح دورة المياه تسمع وهو لسه قاعد في الأوضة بتاعته قاعد مستني. أو ممكن يبقى العكس، تبص تلاقيه جه الساعة 8 بالليل دخل نام ما صحيش لغاية 9 10 الصبح تاني يوم. يا إما ما فيش نوم كفاية يا إما النوم زيادة عن اللزوم. في نفس الوقت اتكلمت على الشهية بتاعته.
تلاحظ ان الشهية بتاعته ضعفت، يا اما بياكل زيادة عن اللزوم، يعني تغيير كبير. مرة واحدة تلاقي ابتدى يخس ويخس ويخس من غير سبب ظاهر، فده يدل على انه في حاجة غلط. اما من الناحية التانية بقى على تصرفاته، بتتكلم على انه عنده لو مود، يعني همدان طول اليوم، ما عندوش انرجي انه يعمل اي حاجة، تعبان وهمدان. وحاجة تانية علامة في السن ده ان هم من السهولة جدا ان هم يتنرفزوا، very irritable، على طول يتنرفز، وتقول له كلمة بسيطة او تطلب منه طلب اعمل حاجة، هو انا مالكش غيري، انا كل حاجة انا اطلبوها. فالولد دايما متنرفز وبطريقة مش كويسة. فلو العلامات دي اتشافت، واحنا مش بنتكلم على حاجة تحصل في يوم وخلاص انتهت، لا، لو شفناها انها مستمرة اسبوع اسبوعين، مش كده انجي، or more than that، أسبوعين ل3 أسبوع yeah. then في الحل زي دي لازم تفترض انه في حاجة غلط. What should the parent do if they recognize that there is a problem? You know, if you want to foster a relationship with your child where there's open communication, then create that relationship. Talk to them about it. Express your concern. Say, I've noticed you haven't been yourself the last few days. Is there anything that is going on, anything that you want to talk about? Can we talk about how you've been feeling? But then also recognize when maybe the teenager needs, again, maybe more professional help. Like they might need someone to talk to. If your child is expressing concerns of morbid thoughts, so thoughts about frequent death or asking a lot of questions around death, that's a little bit more outside of curiosity, but more of a wanting to gather information, like what would be, you know, like they're asking questions about specifically how to die. That should be a big warning sign. If your child's expressing those kind of thoughts, do not ignore them. Ask them about it and directly talk about it, and making sure that if they are telling you that they're thinking about hurting themselves in some way, and maybe they thought about how to do it, you need to take them to the hospital or get them some immediate help so that they don't take their life. So أنا سألت أنجي، طيب افرض إنه واحد لاحظ العلامات دي في أولاده، يعمل إيه اللي المفروض يعمله؟ فقالت أول حاجة، إذا أنت عندك العلاقة دي الكويسة بينك وبين ابنك اللي كنا بنتكلم عليها من شوية، إزاي إن أنت تقدر تتكلم معاه ويفتح لك قلبه ويكلمك، ابتدي بالحديث معاه. قول أنا لاحظت فيك المواضيع دي والأمور دي، أنت حاسس كويس إن أنا قلقان على كذا وكذا وكذا. فلو حسيت إن هو ممكن يتأقلم معاك ويبتدي يتكلم ويقول لك يا بابا أنا متضايق، أنا في الفترة الأخيرة حاسس إني متضايق جدا، وحاسس إن ماليش نفسي آكل ومش عاوز أقابل حد، في الحل زي دي بتقول لازم تدور على professional help، لازم تروح لحد دكتور أو psychiatrist أو psychologist، somebody يقدر يساعد ويساعدهم يا إما بالكلام يا إما بالأدوية. بتقول إذا لاحظت مثلا إن هو ابتدى يتكلم كتير عن الموت، ومش بس بيتكلم عن الموت كعادي يعني انه كان الموت، لكن بيتكلم عن الموت عشان يعرف ايه اللي بيحصل للناس لما تموت، او الناس بتموت ازاي، او اسهل طريقه الواحد ينهي حياته وتنتهي. لو ابتدت العبارات دي تيجي في الحديث، لازم ساعتها بسرعه تدور على حد يساعد، يا اما تاخده المستشفى يا اما تطلب الهلب بسرعه. انا كنت عاوز اخد يعني a teenage perspective للنقطه دي. هل فعلا فكرة الاكتئاب والدبريشن والسوسايد ده موجود كتير بين الشباب في السن ده؟ Yes, there's a lot of people who deal with the bad side of mental health, and there could be times where they're waiting for someone to notice it, where they isolate themselves on purpose just to see if anybody cares enough to reach out to try and talk to them. But if the parents want to talk to the kids about this stuff, they shouldn't shut them out and say you're crazy or you're doing this for no reason. Why are you doing this? We provide you with everything. Why are you feeling like this? This makes them feel guilty and feel like they can't reach out to them. Or if the parent is overly concerned for them and not giving them space at all, they're like constantly with them, constantly monitoring what they do, who they message and everything like that, that can be a sign to the teenager not to reach out to them, they're not going to be comfortable enough to reach out to them to talk about it. اوكي، برضو جاس قالت نقط كويسة. انا عاوز اعرف رأي الشباب في النقطة دي. احنا سمعنا رأي البروفيشنال، لكن عاوز اعرف رأي الشباب. فقالت فعلا في مشكلة كبيرة بالموضوع ده، المنتال هيلث او الصحة العقلية في الاولاد دول في السن ده.
بتقول انه احيانا الولد لما بيعزل نفسه كتير او بيعمل تصرفات زي كده بيبقى عاوز حد يلاحظه، حد يفهم ان انا عندي مشكلة، فهو بيعمل الحاجات دي ساعات عشان الناس تلاحظه. ودي زي ما تقول a cry for help. Would you say that? Like recognize that I have a problem? That could be a part of it, but I feel like if the parents just change their daily routine once they find out. So let's say the parent finds out their kid is struggling with their health mentally, and they change what they do every day, like they change all their attention onto them, and they do more, and they start saying, am I not a good parent and stuff, the child will start to feel like a burden, and they'll hide all of this from the parents. So there'll be like no immediate sources around them for help, and they'll start to look for help in different ways, such as drugs and alcohol and stuff like that. فهي بتقول اولا لو انت اتكلمت مع الولد يعني تحطوش داون وتقول له ايه اللي بتقوله ده وازاي تقول كده، انت كريزي، انت عقلك ضارب، انت ما بتفكرش سليم. دي اوحش حاجه ممكن تعملها، تخلي الاولاد في الحاله زي دي ما يلجأوش ليك ويدوروا من بره. وعاده بيروحوا لمين؟ بيروحوا لاصحابهم وبيروحوا ل other people that probably have the same problems. ما هماش احسن ناس يقدروا يساعدوهم. فبتقول في الحالة زي دي حاول ان انت ما don't put them down، في نفس الوقت ما تبقاش فوق راسهم طول الوقت، بتشوف المسج بتاعتهم، بتشوف this بتشوف that، لانه في الحالة زي دي برضه هم هيكشوا ويبعدوا عنك. انما حاول تخلي باب التفاهم بينك وبين الاهل مفتوح. But if it gets to a point where the parents or the guardians feel like there's something wrong, they should seek help, and then the professionals can determine at that time if they have to interfere even forcefully sometimes to save the life. يعني بقول انه ممكن جدا لو الاهل لاحظوا انه في فعلا مشكلة حقيقية لازم يروحوا للناس المتخصصين في الامر ده اللي ممكن ياخدوا قرار حتى لو كان صعب ساعات انهم يحطوه في مكان يلاحظوه او حاجة زي كده، لكن ده هيبقى من اجل انقاذ حياته. He said something about the parents بيبصوا على المسجز بتاعته والحاجات دي. Is it okay للبيرنتس ان هم تشيك التليفون بتاع ابنهم؟ خليني اسمعك ونشوف بعد كده رأي At this age, no. When they're like 10, 11, 12, sure. But at 17, you're like a year, a few months away from being 18, going to college, moving out, and stuff like that. To constantly have someone saying, what are you doing on your phone? Who are you texting? That's a really big invasion of privacy. And by this age, you should have established a very reasonable amount of trust to where you don't have to do any of that stuff. جيسيكا بتقول انه 10 12 سنة ممكن تبص في التليفون بتاع اولادك، لكن لما توصل ل 16 17 سنه ده يبقى انت بتتخطى على الخصوصيه بتاعتهم ومش مفروض انك تعمل كده. لكن ماما هتقول دي بنتي وانا عاوز اتاكد انه كل حاجه كويسه وانه ما فيش حاجه غلط وانه ما بتعملش حاجه غلط او بتبصص في اماكن غلط. مش من حقي كماما اعمل كده؟ I don't think so. I don't think so. I feel like لو انت عاوزة تعرفي حاجة كده تقعدي مع بنتك أو ابنك تتكلمي معاهم. A reasonable conversation. مش تقولي اديني التليفون بتاعك أشوف أعمل إيه. Not forcibly. If you want to go through the phone, if you have any like reasonable concerns, you sit down with your kid and you say, let's go through it together. Show me this, show me that when you're with them. Don't just take the phone. Don't just show them the authority and stuff like that and delete whatever you want or say you can't do this and you can't do that just because you're not okay with it, because they are growing into their own person and they're growing to be an adult. فجاس بتقول لو حتى ماما عندها فضول او شايفه حاجه برضو عاوزه تشك، بتقول ممكن تتكلم مع البنت تقول لها انا عندي شك بس تعالي نبص عليه مع بعض ونشوف التليفون ده. أنا شايف يعني إنه ربما دي صعبة على الأهل، وربما لو في أهل موجودين هنا ربما مش هيوافقوا على كده. بيقول لا، هيقول لا، أنا الأب والأم، إحنا عندنا الأسرتي، إحنا بنحب أولادنا وعايزين نتأكد إنه كل حاجة كويسة، وفي نفس الوقت إحنا عندنا مبادئ معينة، فأنا عاوز أتأكد إنه ابني أو بنتي ماشيين كده. فربما هنا في اختلاف ما بين الفكر بتاع الشاب او الشابه في السن ده وممكن الاب والام اللي بيفكروا كده. فنرجع للبروفيشنال بقى، ايه رايك يا انجي في الموضوع ده؟ Jasmine has made a very good point.
Of course, I want to take it back to understanding what kind of relationship are you trying to create with your son or daughter, right? Ultimately, you want to prepare this person to be a healthy, functioning, good member of society. And micromanaging and controlling and overprotecting them is not going to help them learn to be that. It's teaching them that the world is scary and I make a lot of mistakes and you're the only one who knows the right things, and so I have to listen to you all the time. And so what Jasmine, I think, was saying was very good, right? That if, as a parent, you are allowed, I think at times, if you're concerned, to invite a conversation, saying, hey, I'm concerned about maybe what might be happening on your phone. Can we look at it together? I want to just get a sense of who you're talking to or this or that. And ask it to be a conversation. It's permission asking at an age like 17. It really is. Because, again, you want to have it be collaborative. And both of you are consenting to that. Because God forbid then what you're teaching your kid is you don't have any control over your life. I have control over it. And that's not healthy for an adult to learn over time. So what age is appropriate for the parents to actually look at the phone, and at what age they actually should stop? You said some 10, 12. Is that what you agree to, or what do you think? I think that's a very personal decision that you as a parent get to decide. What we generally know is that if you can find a pathway and a kind of relationship with social media and cell phone and technology that you can be a little bit more controlling and monitoring in the beginning. We call it maybe more effective monitoring. And then you're kind of easing back as the child gets older. So maybe around, if you're giving your child a cell phone at the age of 10 or 11, that's appropriate for you to have parental controls on the phone. It's appropriate for you to look at the phone and make sure that the child is not exploring things on their own that they're not ready to comprehend. As the child gets to 13, 14, maybe holding back a little bit, but still checking every once in a while. As Jasmine was saying, 15, 16, there should be a little bit more trust. 17 and 18, it's at that point should be something that hopefully the child's coming to you with. Like, hey, I saw this on my phone. What is this? Do you know about this? Right? That's hopefully what you're trying to create with your child. أنجي اتكلمت على إنه في نوع من العلاقة أنت كله يعتمد على إيه نوع العلاقة اللي أنت عاوز تبنيها بينك وبين أولادك. إذا كان أنت عاوز تبني علاقة مبنية على التفاهم والثقة المتبادلة بينكم انتوا الاثنين، إنه هي تقدر تقول لك أي حاجة أو ابنك يقدر يقول لك أي حاجة وأنت تقدر تقول لها أي حاجة، ففي الحل زي دي ما تلجأش لأنك أنت تبقى طول الوقت بتبص التليفون بتاعه أو تشوفه من غيره، لأنه ده مش هيقوي الثقة دي اللي احنا بنتكلم عليها. بالعكس هيشعر الابن إنه هو دايما شاعر إنه أبوه بيبص له كأنه في حاجة غلط بيعملها، وعشان كده أنا بدور على الحاجة الغلط دي. فلذلك بتقول أنجي إنه لما سألتها على السن المعين قالت كله ده يعتمد على العلاقة دي بينك وبينك، لكن عموما جاس قالت 10 12 ممكن تبص في التليفون، لكن أنجي كمان قالت 13 14 لازم تبقى تبتدي تبني العلاقة دي، إنما على سن 17 بالتأكيد مش مفروض إن أنت تبص على حاجة في التليفون بتاعهم من غير ما تطلب الإذن. And that probably also applies to going into the person's room or looking into their stuff and stuff like that, right? Yeah. أنا قلت كده هما الاثنين هز راسهم بقوة شديدة يعني متأكدين إنه مش عاوزين إنه الأهل يخرج. يعني إحنا الصورة اللي بتترسم دلوقتي أعتقد إنها يعني بقت واضحة، إنه أهم حاجة هو أن يكون في نوع من التفاهم بين الأولاد وبين الأهل، وأنهم يجدوا طريقة أنه يتعاملوا مع أي مشكلة عن طريق التفاهم مش عن طريق الزعيق أو فرض السلطة بتاعة الأهل. طيب إحنا we have about 5-10 minutes left, so I want to talk about also the challenge that they face in their relationship in the church and the culture. Well, let's talk now about the cultural differences, and that's normally reflective in the church. يعني أنا عاوز أتكلم دلوقتي على المشاكل اللي بتحصل بقى في الأسرة المصرية، وخاصة اللي بتبقى موجودة في الكنيسة، إزاي إن الأولاد بيسمعوا حاجة في الكنيسة لكن بيشوفوا حاجة بره. يعني I know there is an expression، في تعبير هنا يتقال كلمة Sunday Christian.
Sunday Christian Day ده الشخص اللي بيروح الكنيسة تلاقيه واقف بهدوء وبيصلي وكل حاجة كويسة في الكنيسة وشكله كويس في الكنيسة، لكن أول ما يطلع بره يروح قلع البدلة الحلوة اللي كان لابسها في الكنيسة ويقلع كل حاجة معاها ويبتدي يبقى شخص مختلف. Sunday Christian teenagers, does that exist? To a certain extent, I think so, yes. Not around me that I notice too much, because I don't come here too often. If I come here, I come to confess with Abuna Anthony or stuff like that. But I do notice those types of things. Those people who come to church and they're a saint in church, but once they leave, they're totally hypocritical to everything that they just came to. So يعني هي قالت دي موجودة، هي ما بتجيش الكنيسة هنا كتير، لكن بتقول النقطة دي موجودة فعلا، وإنها بتلاحظ إنه الناس الشباب بيجوا هنا يتصرفوا بطريقة معينة، ممكن يكون حتى شماس في الكنيسة أو خادم، أو يكون إنسان عادي بيتصرف بطريقة معينة في الكنيسة قدام بابا وماما، لكن أول ما يطلع بره في المجتمع بيتصرف بطريقة مختلفة، ودي تبقى نوع من الرياء. هي بتتكلم على الهيبوكراسي أو الرياء في حياة الشباب. Angie, you serve on Sunday school. What's your feeling about that? I do think that there is some big cultural pieces, and part of maybe a little bit of the environment of church is that we are striving to be like Christ, and part of the culture in that is that if we see or think anyone is doing something that's not Christ-like, then we immediately judge them for it, and we might gossip about it or talk about it, and that is a big part of, I think, minority cultures in general, but definitely a big part of Egyptian culture. And it's a little bit different than American culture sometimes. It can be. So, I do think that aspect is there, and it's something that causes division in the church and between parents and kids. فأنجي بتقول أيوة دي في مشكلة طبعا في النقطة دي، لأنه إحنا عندنا الكالتشر بتاعتنا أو التقاليد والعادات اللي جبناها معانا من مصر، وعلى فكرة كتير من التقاليد والعادات دي مش ليها علاقة بالكامل بالتعليم المسيحي، إنما هي تقاليد وعادات جات لنا من المجتمع المتحفظ اللي احنا عشنا فيه في مصر، اللي هو ربما له بعد إسلامي أكتر منه مسيحي، لكن احنا خدنا الحاجات دي وجبناها معنا، زي مثلا إنه الستات يقعدوا في حتة والرجالة يقعدوا في حتة، إنه الولاد والبنات ما يمشوش مع بعض، زي إنه الشكل اللي احنا عاوزينه كل واحد لابس بدلة متحفظ، ما يجي واحد لابس تاتوز أو حاطط رينج في ودنه أو أي حاجة زي كده، على طول أنجي بتتكلم على إنهم على طول جادج، على طول يحكموا عليه حكم مش كويس، وأحيانا كتير الشخص ده بيشعر إن هو منبوذ من الناس الباقيين، لأن هو مش واحد منهم. He doesn't fit with them. That's not a good thing. طيب, tell me, how do we deal with this? Because that teaching, التعليم ده, it's actually in the church that we have to look in a certain way, and there is a biblical background to that. يعني الحاجات دي موجودة في الإنجيل. السيدات لابد ما يتحللوش بالزيادة عن اللزوم، ولازم يبقى شكلهم موافق. يعني الإنجيل نفسه بيتكلم على شكل معين الإنسان لازم يبيه. إزاي الصورة اللي ممكن نقدمها للشباب؟ إزاي نغير المشكلة دي بتاعة التناقض ما بين الكالتشر والتعليم اللي احنا بنقدمها في الكنيسة وبين المجتمع اللي بيقدم صورة مختلفة؟ هل لازم نركز على certain areas that we have to emphasize? What do you think, Angie? I think, what I have learned in my experience with you, Dad, and in being a Sunday school teacher is that the best way to bridge that gap is to teach by example. You teach your kids to walk in the right path. You teach your kids the ways of the church, what you know is right, and explain to them that the understanding that the world around you is going to always tell you to do other things, different things that may be bad for you even, according to our traditions in our church and our perspective. And I want to, by example, show you that this is the way that we hold ourselves and we feel good. And you also still make it a conversation and have compromise, understanding that it's going to be hard for a kid to not fit in American society and culture for them that will impact them, and they're still going to hopefully do their best to hold to the church. And they can do that. They can do both. أنجي بتقول لما بقول لها إيه الحل نعمل إيه؟ قالت أهم حاجة
ان احنا الصورة اللي عاوزين نقدمها لأولادها نقدمها من خلال تصرفاتنا احنا. فقال التعبير كويس خالص teach by example، علمهم بانك انت تكون مثل ليهم. فانت ما تطلبش منهم حاجة معينة انت ما بتقدرش تعملها. وانا I shared الحكاية دي I don't know if I shared it with you or not but I think the diocese one time هنا عملت survey للأولاد وسألتهم قالتهم ايه اكتر حاجة بتضايقكم من ناحية اهليكم. وكان الحاجة اللي انا استغربتها لما شفت نتيجة الدايسيس انه قالوا نمبر واحد هي الهيبوكراسي. مش مثلا انه اهالينا بيدونا كيرفيو او بيعاملونا او بيزعقوا فينا، كل الكلام اللي قلناه ده كان اهم حاجه بالنسبه للشباب هو انه هيبوكراسي، ان الاهل بيقولوا لنا حاجه لكن هم في الواقع بيتصرفوا بطريقه ثانيه. فانجي بتقول الحل للنقطه دي نقطه مشكله كبيره ومقسمه الكنيسه، وربما هيحصل الديبيت ده لفتره طويله لغايه لما نوصل لحل او لغايه ما طبيعي الكنيسه تبتدي تندمج في المجتمع. لكن لغايه لما يحصل يبقى انت كأب وكأم انت اللي تديهم الصوره اللي عاوزهم يعملوها. Would that be a challenge for teenager your age to see this kind of difference, quite a bit of difference sometimes between the Egyptian culture and the American culture? How do teens from that side, how do they handle that? There's always going to be like a difference in Egyptian culture compared to American culture, I do think. I feel like there's a certain level of respect that you should have for the church on how you dress and stuff that you do come. But I feel like if you're dressed appropriately and you're doing the right stuff, that shouldn't be an issue. That shouldn't be something that the parents would gossip about. Because I know when I was younger, and I would come to the church after the liturgies or like on Friday nights when people would bring their kids here, the parents or the moms would sit in the little table outside and they would sit and gossip about everybody there. Oh, this girl's doing this. She's going to the playground with this guy. They're in a group with guys and stuff like that. Like, this is stuff that they shouldn't be doing. They should be setting an example. Church, first of all, church should be a place that you come to and feel not judged at all. It should be like a second home and you should feel welcome to it. They shouldn't judge you just because you have a tattoo or you have multiple tattoos. If you're wearing earrings, what you're wearing, they shouldn't judge you based off of that. If you're coming to church with genuine intentions and you're doing the right thing, they should just let you be and like worry about themselves. So Jesse بتقول انه هيفضل دايما في اختلاف بين الكالتشر المصريه والكالتشر الامريكانيه، دي مش هتتحل، هتاخد وقت طويل. هي بتقول انه لازم يبقى نوع من الاحترام، اللي جايه الكنيسه لازم تلبس لبس يناسب الكنيسه، دي نقطه مهمه. لكن هي بتقول ان هي لاحظت مثلا انه لما بيجوا كانوا يجيبوهم يوم الجمعه الشباب بيعملوا اجتماعات ومش عارف ايه، والاهالي الستات يقعدوا قاعدين يتكلموا على الاولاد والبنات، دي ماشيه مع ده، دي بتعمل كذا، دي. فبيقول انه الجاسب ده او الثرثره دي الحقيقه ضاره جدا، ودي مثال سيء جدا للاولاد. في نفس الوقت لما بيشوفوا حد غريب صورته غريبه زي ما اتكلمنا، عنده تاتو او لابس ايرنج، بيبتدي يحكموا عليهم على طول. فبتقول انه الكنيسه لازم تكون مكان ما يحكمش على اي حد. الحقيقه ده الكور او العمق بتاع الفهم المسيحي الحقيقي، ان انت ما تحكمش على حد. لو بصينا للمسيح ما حكمش حتى على المراه التي امسكت في ذات الفعل، يعني امراه زانيه امسكت ومثبوت عليها. she was actually a harlot. She wasn't a harlot, but she committed sin. Jesus, when he met her, he did not judge her. He actually told her, I forgive your sin and don't go back and do the same thing. فيعني هي بتقول جاس بتقول انه ده المفروض الاتيتيود يبقى موجود في الكنيسه، مش ان احنا نحكم على الناس و يعني نخليهم بالطريقه دي يبعدوا عن الكنيسه. We're coming to the close of our thing. So I'm want to give each and every one of you a minute or two to tell us, send a message first to your teen peers and to the parents. And if you want to say something to the church also, you can elaborate that. I'm going to allow you to start. So for the teenagers, I would say just let your yes be yes and your no be no, and think thoroughly about what you want to do with your future and stick to it.
don't let someone tell you you can't do this or you can't do that, or you should do what they're doing because they're doing better than you. There's nobody doing better than anyone. Everyone's taking their own path, their own pace, and doing what they want to do. So everything will work out in the future. And for the parents, I just want to say to open up with your kids about certain things so you can give them an understanding on your point of view instead of just imposing it on them and telling them you have to do this, or publicly telling their business to your friends or your family. That's a big invasion of privacy by what your teens trusted you with. You shouldn't go tell your family. Let's say your sister, oh, my child did this, my child did that. That's not good. Your child's not going to trust you after that. And you need to understand that this generation is different from your generation. Like, this generation is more lenient. They're less strict. They let stuff pass more. And if you guys argue, don't be afraid to reach out because that could be what they're waiting for. That's it. Very good points. you. Very good points. Wow, you're very wise for your age, Jess. I have to Thank tell you. you that. هي أنا طلبت منها تقول كلمة للشباب وللأهالي. فهي قالت بالنسبة للشباب كررت التعبير اللي قالته قبل كده، واضح إن هي مقتنعة بأهمية هذا التعبير اللي هو خلي كلمتك واضحة. نعم نعم، لا لا. يعني لما حدش يجبرك إنك تعمل حاجة، لما تكون أنت مش مقتنع بالحاجة ما تعملهاش. لما تقول نعم أنا موافقة لأنك مقتنع بيها أو أنت مقتنع بيها تعملها، مش موافق ما تعملهاش. الحاجة التانية بتقول ما تخليش حد يقول لك تعمل إيه في حياتك. كل واحد له قدره، كل واحد له حياته، ومش شرط إن واحد أحسن من التاني. مفيش داعي إن نقارن. أنت هتبقى حياتك المقدر ليك اللي أنت مقتنع بيها، استمر في الطريق بتاعك ومالكش دعوة، ما تخليش الناس التانية تأثر عليك. بالنسبة للأهالي قالت open up to your children، يعني خلي عقلكم وقلبكم مفتوح لأولادكم. ما تبقاش دايما متشدد وكلامك فيه تعصب وأمور زي كده، وما تحاولوش تفرضوا عليهم أمور. حاولوا تقنعوهم بالأمور دي قبل ما تفرضها عليهم، بحيث إنه يبقوا هم إلى حد ما قابلينها، أو حتى مش قابلينها يبقى فاهمين ليه أنت أخذت القرار ده. وفي نفس الوقت اتكلمت على ما don't invade their privacy، ما تتدخلوش في أمورهم الخاصة. اتكلمنا على التليفون، الأوضة، تخش تفتح الأوضة وتشوف إيه اللي موجود والكلام ده. لازم تدوا ثقة لأولادكم، لأنه الحاجات دي ما بتفتش حاجة إنما تعمل بعد كده. وبتقول حاولوا تفهموا إنه الجنريشن دي، الجيل بتاعهم ده مختلف عن الجيل بتاعنا. إنهم يعني بالتعبير البلدي كده easy going، يعني ناس ماشيين وحياتهم more liberal و easy for them إنهم يقبلوا حاجات إحنا الآباء الكبار ما قبلناهمش. فبتطلب من الأهل تفهم هذا الأمر، وربما ده يكون مجال لعلاقة أفضل بين الآباء وبين أبنائهم وبين الأمهات وبين بناتهم. Paul is yours. Jasmine said some very, very good points. So Thank you. I'm going to kind of piggyback off what she's saying. To I think kind of summarize everything we were naming. This is really a place where I hope parents and children can both understand that the relationship is two-way street. It takes both of you guys to understand each other and communicate more effectively to improve your relationship. So to the kids and to the teenagers, I know it's really hard to be a teenager today. You have a lot of challenges around you. Even I'm of the millennial generation, and you guys have it even harder than I think we did. And so we understand you're going through a lot, and the more you talk about things, the better. But we want you guys to be strong. We want you to be leaders and feel confident in your ability. But you need to talk to your parents more. Shutting them out and thinking they don't understand you, it's just not true. They want to understand you, and if they can't, help them. Teach them how to understand you. Let them understand you. And remember that we are instructed in the Bible to honor your father and mother. So yes, sometimes your parents will impose boundaries or will hold something to you that they really are holding for your best interest that maybe you can't quite fully understand. But hopefully you'll trust your parents enough as well, the way you want them to trust you, that they might know something more than you that might be beneficial to you. And then for the parents, I want to remind you guys to think about effective communication. Effective communication is kind of the hallmark here, right? So turning off your parent alarm means trying to control your reactions, trying to understand why the pride is there. And notice that maybe it's okay to do something a little bit different than what your generation did, just because you did it that way. Maybe it's okay that your kid wants to do something different than what you did as a kid,
And that can be okay. You can try it out and see if it works for you and your child. And to turn off the parent alarm means to, before you jump in trying to protect or, change your child or do something different for them, hear them out. Create a place where they can talk to you because you want them to come to you. It's the best place for them to hear information is from you and maybe from the church. Because if, like Dr. Mafu said earlier, if they don't hear it from you, they're going to go to their friends. And that's a lot of misinformation. So find a way to both of you come from a place of active communication, really listen to your kids, let them be understood, make sure you're understanding them, and explain to them what you're thinking as well. Teenagers at this age, they love that. They want to feel like they're also adults. A word to the church leaders, since she To the church evaded leaders, that yeah. question. Yeah, I think, as a fellow servant, I think there's a place where equally I would tell other servants to really also listen to your kids, create personal relationships with them. I found I happen to have the benefit to have developed a really lovely relationship with Jasmine. She used to be my former Sunday school kid, and that has really provided a space for us to talk about finding the middle ground of what is it like to be a teenager today, but also still honoring the church values that we need to uphold. And so listening to your kids, try to understand them, be there for them, because maybe they can't talk to their parents right now, and maybe they need someone to talk to. But in addition, for church leaders, is creating a space where there's just more open discussions and dialogues of maybe some of the bigger issues in the church, like addressing the hypocrisy and why is there so much judgment in our culture and our church, might be a good place to start. That's just my opinion, humble opinion. And it's a good one too. So let me summarize what Angie said, because I think those are very important guidelines ونقط مهمة جدا لكل أب وأم بيسمعونا دلوقتي أو هيسمعوا الشريط ده بعد كده على التعامل مع أولادهم. قالت أول حاجة إنه effective communication، التعبير اللي استعملته، يعني في نوع من المناقشة أو المحادثة بطريقة مفيدة، يعني محادثة مجدية، محادثة مثمرة. يعني المناقشة اللي تحصل بينك وبين أولادك لازم تكون هدفها في النهاية حاجة مثمرة. فبتقول افتح العلاقات بينك وبين أولادك إنك تسمعهم أكتر، وحاول بقدر الإمكان إنك تكنترول التندنسي بتاعتك أو الرغبة جواك إن أنت تبقى أب وتديهم أوامر وتزعق فيهم، والبرايد بتاعك او الكرامه بتاعتك هي اللي تخليك تتكلم. قالت النقطه دي في منتهى الاهميه ان احنا نكنترولت، لان زي ما قلنا قبل كده لو الاولاد حسوا ان انا مش عارف اتكلم مع اهلي هيروحوا اتكلم مع اصحابهم، ويجوز الصاحب ده يديله نصيحه كويسه او يجوز يديله نصيحه مش كويسه لو الصاحب ده مش الصاحب الكويس. كمان الاهالي لازم يفهموا ان الاولاد بيعملوا حاجات بطريقه مختلفه عن اللي هم عملوها، مش دي الطريقه. عبارة أنا لما كنت في سنك كنت بعمل كذا وكذا وكذا، لما كنت في سنه كان من كام سنة الدنيا كلها اتغيرت. فبلاش عبارة أنا لما كنت في سنك أنا كنت بعمل وكنت بعمل وكنت بعمل، لأنه الظروف اتغيرت. كتر خيرك أنك عملت كده وأديت لهم حياة كويسة، لكن هم مش مطالبين أنهم يعملوا نفس الشيء. Listen to your kids، اسمع وجهة نظرهم، حاول تفهم هم منين جايين منين. في نفس الوقت زي ما أنجي قالت قبل كده وكده، لكن أنت العين الحارسة، العين اللي هتاخد بالك من أولادك، ودايما تتدخل لو هم وصلوا لمرحلة أنهم في خطر أو حاجة زي كده، أنت هتكون ليهم وهم عارفين هذا الكلام. فأنت ما تنساش العوامل دي كلها. أنت الأب، أنت الأم، لكن لازم يكون في علاقة كوميونيكيشن كويسة بينك وبينهم. عن الكنيسة ودور الكنيسة والخدام والآباء الكهنة وكل كده، قالت هي أنه الخادم لازم يقرب من أولاده ولازم يعرف كل حاجة عنهم. الخادم الحقيقي هو اللي الابن اللي بيخدمه يشعر ان انا اقدر اكلمه في اي وقت في اي حاجة، لانهم احيانا ما يقدروش يعملوا كده مع اهليهم. فلازم انت تبقى العين المفتوحة والودن اللي بتسمع والصدر الحنون اللي يقبلهم في اي وقت. فلازم تقرب كتير من اولادك الخدام وبي there for them anytime for you. في نفس الوقت الكنيسة لازم تبص وتناقش الأمور دي اللي بتحصل، زي المثال اللي كلمت جاس على إنهم بيقعدوا يجاسب أو يكلموا أو يجادج الناس. الأمور دي كلها لازم الكنيسة تفتح فيها مناقشات واضحة عشان تتغلب على هذه المشاكل. الحقيقة أنا I want to thank you both
so very much. I think this was a wonderful conversation. I think إنها كانت حلقة ممتازة، وقالوا كلام جميل جدا وشرحوا لنا كتير من الأمور اللي أنا شخصيا استفدت منها، وأعتقد أي parent ممكن يستفيد منها. في نفس الوقت وجهوا رسالة كويسة للشباب. Jess, it's a pleasure to have you here. Thank you. It was for a pleasure. coming. Thank you for having me. So, sure, pleasure. And I know it takes a lot of courage and guts to come out on TV and say what you said. So, applaud you again for that. Thank you. Angie, wonderful presentation as usual. You have a wealth of knowledge, and I appreciate you coming and sharing with us. Glad to be here. Thank you for having me. أعزائي المشاهدين، أشكركم شكرا جزيلا على حسن استماعكم. أتمنى أن أنتم كانت حلقة مفيدة وأن كثير من الناس يستفيدوا بها، ونراكم في حلقة قادمة من المسيحي والمجتمع. Logo